Klei mrâo mrang jăk tui si phung kpă Markô kdrêč 12, êlan 38 truh kơ êlan 44. Êjai dôk mtô, Yêsu lač snei: Răng bĕ diih kơ phung khua čih hră, diñu khăp êrô hiu hơô ao tlô mtrŭn, khăp kơ arăng kkuh kơ diñu hlăm anôk êngŭm mnuih. Diñu khăp dôk anôk yuôm hĭn hlăm sang kƀĭn, leh anăn khăp anôk jăk hĭn hlăm klei mnăm huă prŏng. Diñu ƀơ̆ng hĕ jih ngăn dưn phung mniê djiê ung. Diñu mgưt dôk wah lač sui. Kyuanăn diñu srăng tŭ klei mplĕ kđi ktang hĭn. Yêsu dôk gŭ dlăng anăp hŏng hip prăk myơr kơ sang Aê Diê. Ñu dlăng si mnuih lu dưm prăk hlăm hip anăn. Mâo phung mdrŏng dưm prăk lu êdi. Ăt mâo mơh sa čô mniê, mniê djiê ung ƀun ƀin hriê dưm dua asăr prăk jing hlăm hip anăn. Ênoh kăm jing sa kdrêč hlăm pă prăk Rôma. Yêsu iêu phung ƀĭng kna leh anăn lač kơ digơ̆: Kâo lač sĭt nik kơ diih, mniê djiê ung ƀun ƀin anei dưm leh prăk lu hĭn kơ jih jang phung anăn. Kyuadah jih jang myơr prăk êbeh diñu mâo. Bi mniê anăn, gơ̆ myơr jih đơ nua gơ̆ mâo, jih đơ mnơ̆ng gơ̆ pioh kơ klei hdĭp.